It's 3 a.m. now. We haven't slept yet, but we are on our way to our home. So we'll be flying from Bangalore to Hyderabad. It's about 1 hour, and from there we will take another flight at 7, and we'll be reaching home. See. Pashu, shungra dunu. Ash, talo, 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 talo. Yo, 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 yo. Talo kai, shungra lo. What's view here? Hai, ni liang kanu. Ek sano. Ek, ek. Video la. Video. Aha, yeah, yeah. CYSV. Khani hi here. TRYCV. La kai kha zatle, akai. Lamlao le ke, ai ta, nao le ke. Kani na rai na mi yen ba. Ngaran thot, tului va shimdang, ngaran thot, ngaran thot, yer nao ni hi. Ya, kare no, pa nao, ya, nang ya. Mor Hak Society, oh, nickname na.